Ya, waalaikumsalam. Lah, coleng ada Pak di belakang. Ada dong di belakang biasa nih Ya, ngejebok. buset bocah tuh. Emang bocah orang ada penggaweannya aja masuk masuk. Ngejedok bae sih. Masuk masuk. Leng. Leng. Yuk, Buset, lu di mana? lagi di mari. Lah, mana ada lu juga dong? Kaki ngapa pada belang itu? Oh menan, gue salah nginjek, tabunan gue injek. Buset, tampang sih kucel-kucel amat. Dari mana pada lu? Au menan ini emang lagi kusut banget. Gua udah boleh duduk nih. Boleh duduk mah. Ya bisa kita diri bae sih, udah kayak patung tembak. Duduk dulu lah kita. Ini nggak salah, ini rokok tiga batang dua. Ya, temen kita mau gablek. Ya buset, main ke rumah no stok rokok banyak. Eh, mana ada kerja, rokok dua batang, apa tiga ya? Kopi juga setengah. Ini kita bagi-bagi dah, Tom. Udah, lenyap beda pada tuh. Emang apa mulanya? Muka lu kusut banget itu. Begawe ya ora. Ngojek motor ya ora gablek. Situ mah enak dah, orang ada. Kontrakan ya bererot. Makanya Leng, jadi orang mah. Ah, lu masih baik semenggan dikit ngapa? Ada kerjaan, apa baik lu lakonin. Nggak usah pakai lu pilih-pilih itu kerjaan. Aku tuh bocah, timbang suruh panggul tenda bae sama RT ogah. Eh, lu sebur kopi juga lu. Ya jelas gue ogah. Terus lu manggulnya dewekan. Yang kurang ajar sama tuh si RT. Eh, emang lebih males, timbang kerja pakai milih-milih. Eh, coba lu kemarin mau suruh manggul, dapat lu duit. Sebenarnya apaan gue mau jadinya koki. Koki apaan lu? Koki kan mas. Itu sih yang pakai topi tinggi. Oh, CF maksud lu? Eh, lu ngatain orang norak. Itu mah namanya sep. Lah iya. Norak juga gue ya. Emang juga itu yang gue pengenin. Pan gajinya gede. Lu mau harus khawatir, Leng. Kepengen lu memang bagus. Cuman ingat, Leng, gaji emang rezeki. Tapi rezeki orang harus dari gaji.